El día de hoy vamos a hacer el revólver Colt Anaconda. Esta arma me la vienen solicitando desde hace un tiempo, así que el día de hoy vamos a hacerla. Antes de comenzar, me gustaría enviar un agradecimiento especial al canal Morph por dejarme utilizar un fragmento de su gameplay para este video. Les dejo el link para que visiten su canal en la descripción. Sin nada más que añadir, gente, comencemos con el video.
Y bueno gente, ese estaría siendo todo el video de hoy, espero que les haya gustado. No me gustaría despedirme sin antes agradecerles a todos los que se han suscrito al canal, ya somos más de 1000 personas, si bien no es un número muy grande, para mí es muy importante, así que nada gente, muchísimas gracias. Además de esto, me gustaría preguntarles que cuál quieren que sea el arma que haga en el próximo video, ya que he recibido unas cuantas peticiones y sugerencias, pero todavía no he elegido ninguna. Así que bueno, déjenme en los comentarios su sugerencia o su idea y díganme qué arma es la que quieren que hagamos en el próximo video. Ahora sí gente, eso estaría siendo todo. Como siempre, yo soy Ariel y nos vemos en un próximo video.